Syalom ras mejuah-juah perpulungen kekelengen kami i ja pe kam ringan. Ngataken bujur kita man Tuhan, perkuah ate Dibata tetap nemani kita kerina. Kenca kita enggo dung ngelakoken Pekan Doa GBKP, seh ka me enda paksana kita mempersiapken dirita rikutken waktuta, ikut ka me enda kita i bas kegiatan pelayanan i tengah-tengah perpulungen jabu-jabu si ilakoken i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Perpulungen kekelengen kami, i bas lias ate Dibata si nemani kita kerina. Mbelin kal keleng ate Tuhan man banta. Cidahkenna perhatinna, cidahkenna perbahanenna alu cara Dibata guna engkelengi kita, guna ngangkai kerina perbahanen Tuhan i bas kegeluhenta. Mari tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nerangi kerina kegeluhenta. I bas pertoton ersada kita. Ikataken kami bujur Tuhan, keleng atendu mbelin ngarak-ngarak kami. Seh ka me enda paksana kami erberita, bahkan merenungken kebenaran katandu. Sampati kal kami, erpalasken Kesah Si Badia, si tetap hadir nemani kami. Kami si tetap erpengarapen ras erkiniteken ku Kam. Man bandu saja ngenca kami mindo dingen erpengendes. I bas Kristus kami ertoto. Amen. Kata Dibata si jadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken kitab Matius pasal 22 ayat 15 seh ku bas ayat 22. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Jenari lawes kalak Parisi e arih-arih guna ncubai Yesus alu penungkunen. E maka raduken piga-piga kalak i bas parte Herodes nari, kalak Parisi nuruh ajar-ajarna ndahi Yesus. Nina persuruhen e, "O Guru, ieteh kami maka Kam kalak bujur. Kam ngajar alu terang-terangen kerna sura-sura Dibata nandangi manusia, alu la biar-biaren man ise pe. Sebab la erpilihen manusia man bandu. Kataken dage man kami, la kin ngelanggar undang-undang agama Jahudi adi igalari pajak man pemerentah Roma?" Tapi ieteh Yesus maka jahat ukur kalak e man baNa nina, "O kalak pekulah-kulah, engkai maka icubaindu Aku? Cidahken lebe man bangKu selembar duit." Icidahken kalak e selembar duit man Yesus. Jenari nina Yesus, "Gambar ras gelar ise kin enda?" Erjabap kalak ndai, "Gambar ras gelar kepala pemerintahan Roma." Jenari nina Yesus man bana, "Adi bage, bereken man pemerentah Roma kai patut ibereken man bana. Janah berekenlah man Dibata kai patut ibereken man Dibata." Megi si enda jengang kalak ndai, jenari lawes ia nadingken Yesus. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Klasis Medan Kuta Jurung, mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Klasis Medan Kampung Lalang, Klasis Pembangunan Medan Deli Tua, Klasis Medan Deli Tua, Klasis Medan Namo Rambe, Klasis Pancur Batu ras sekitarna. Salam sejahtera man banta kerina. Bage pe man bandu kam kekelengen kami si la belasken kami, klasisndu ras i ja pe kam tading. Dame pusuhta, Dibata si berekenca. I bas kita ersikap, persiapken dirita menyongsong pelaksanaan PJJ-nta minggu enda. Sada hal si iberitaken arah tema e me kap, bereken rikutken patutna. Adi ngerana kita mere, e salah sada identitasta si tuhuna. Segedang-gedang wari, lit lalap dalinna adi ateta mere. Palasta mere e pe la ka seri kerina kekelengen kami. Lit deba mere ia erkite-kiteken pengarapenna, perlu aku pagi, gelah sampatina ka aku. Lit deba mere erkiteken perkuah ate. Lit deba mere erkite-kiteken, enggo tandaina Dibata e alu payo i bas geluhna ras si debanna. Tapi Tapi i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, ibabai kita mere e me kap rikutken patutna. Si palasna enda kerina persuruhen Dibata si ilakoken selaku kalak si erkiniteken man Dibata. E maka nande bapa kekelengen kami, erpalasken kata Dibata si jadi renungenta enda, ibabai kita ngenen uga Yesus icobai alu penungkunen-penungkunen si kin enda terlebih tematikna adalah nggalar pajak. Salah sada lebe ise si nungkun enda, perikop kita memberitakan kepada kita adalah kelompok-kelompok orang Parisi. Arah ja pe atena lako nidingi Yesus. La datna erkiteken memang Yesus tidak memiliki kesalahan. Tapi manusia yang memiliki keterbatasan e tetap erkuasa i bas kegeluhen kalak Parisi. Si tinggi hati, si menganggap dirinya benar, si menganggap Yesus itu hal yang dia lakukan adalah melanggar undang-undang agama Jahudi. Tapi penungkunenna enda erpalasken suruh-suruhen kalak Parisi ndai, jumpaina Yesus kerna nggalar pajak. I bas penungkunen ajar-ajar kalak Parisi e, nungkun ia man Yesus arah penungkunenna nina, "O Guru, ieteh kami maka Kam kalak bujur." Kalak Parisi juga mengakui siapa Yesus itu. Kalak bujur dengan sikap tegas dan motivasi pelayanan jelas kepada semua orang, membawa manusia mengenal Allah yang sesungguhnya. Kabar baik, kabar kerajaan sorga adalah inti pengajaran Yesus. Enda kerina ieteh suruh-suruhen kalak Parisi ndai. Dage lit i jenda penungkunen i bas ayat 17. Kataken dage man kami, la kin ngelanggar undang-undang agama Jahudi adi igalari pajak man pemerentah Roma? Penungkunen enda bukan penungkunen si mengagetkan Yesus. Si nungkun enda yang tidak mengenal Yesus. Alu gegeh ras kemampunna, dia mau mencobai pertanyaan-pertanyaan rikutken jebaken si nilaina receh di hadapan Yesus. Semua itu Yesus tahu tipu muslihat para Parisi ras pengikutna. E maka i jenda Yesus menjawab arah pemahaman yang dia ketahui, si iangkatken erpalasken ayat 18. Ikataken Yesus i bas ayat 19, "Cidahken lebe man bangku selembar duit." Artina, Yesus sangat paham untuk bisa menjawab dengan hikmat kebijaksanaan sorgawi si nguasai ia. Sebab Yesus enggo tehna terikna. Adi bagenda kari kuban, berarti aku si dingina arah e. Adi e kari jawabku, banna ka kari arah undang-undang e kena pasal, bage kira-kira. Tapi Yesus tidak bisa dikenai oleh pasal duniawi, apalagi peraturan manusia. Kalau peraturan Tuhan, Yesus tidak pernah melanggar, tapi Dia hadir menyempurnakan peraturan itu dari kehadirannya. Tapi adi aturan manusia ibahan guna ngenen kesalahan Yesus, sampai kapan pun tidak akan pernah kena. E enggo angka Yesus. Tapi jawaban Yesus i jenda lako banci mereken jawaban yang benar terhadap pemahaman yang salah. Gelahna kalak si salah, kalak si la erpengangkan, kalak si la nandai Yesus, semakin mengenal Yesus dari pertanyaannya sendiri, siapa Yesus itu bagi dunia ini. Termasuk man kalak si tetap mempertanyakan kehadiran Yesus di dalam dunia ini. Jawaban Yesus cukup erbanca jengang kerina juak-juak ntah pe suruh-suruhen kalak Parisi ndai. Karena Yesus memberikan jawaban di luar nalar mereka, di luar dugaan. Jawaban itu membuat argumen mereka berhenti, stuck, karena jawaban itu tepat sasaran. Si erbahanca tersentak dari apa yang dijelaskan oleh Yesus. Jadi i jenda Yesus ngatakenca, gambar ras gelar kepala pemerintahan Roma si lit i bas duit ndai. Artina enda, kalak Parisi ndai nge enda ngatakenca bahwa yang ada di dalam duit itu adalah gambar pemerintahan Roma. Sementara Yesus tahu kalak Parisi e sangat mengagung-agungkan kekaisaran Roma. Tapi i bas penungkunenna ndai adi galar pajak, kena undang-undang kap kita, nina ka. Padahal dia sangat mengagungkan kekaisaran Roma ketika itu. Jawapen Yesus enda erbanca, adina kin ena lit jena gambar pemerentah Roma, kai si harus iberekenndu man bana rikutken aturen negara e? Kasih. Bereken selaku warga negara, jalankan tugas dan tanggung jawab untuk mendukung kepemimpinan bahkan pemerintahan Roma si sangana berlangsung i bas paksa e. E makana bereken asa patutna, bereken hak pemerintah. Janah pemerintahan Dibata labo rehna i bas doni enda nari, tapi rehna i datas nari. Artina, jangan samakan antara pemerintahan dunia dengan pemerintahan Allah, ntah pe teokrasi. Jawapen Yesus enda mbereken sada pemahaman baru man kalak Parisi, bahwa berikan hak pemerintah, berikan juga hak Dibata. Si ndauh lebih berharga daripada segala apa yang ada di dunia ini. Karena kepemimpinan si rehna i bas Dibata nari, kepemimpinan si enggo nusur ku doni enda, lako ngerunggui keadilen ras kebenaren, si kin enda realnya harus dilakukan. Pemerintahan doni langa tentu lakokenna e, tapi tanggung jawab guna nehi tanggung jawab sebagai warga negara, berikan asa patutna sekerajangen Kaisar. E maka Alkitab juga mengatakan, bereken man Kaisar kai si jadi sekerajangenna, ula perajang adi e la baginta. Kerina jawaban Yesus enda menekankan bahwa hak dan tanggung jawab bereken hak pemerintah, berikanlah. Karena di dalam kitab Roma pasal 13 ayat 4 seh 5, pemerintah itu adalah perpanjangen tan Dibata guna mereken kesejahteraan nandangi rakyat si ipimpinna. Tanggung jawabndu, bereken. Adi nggalar pajak untuk Kaisar bage aturen negara, kasih. Totoken negara enda. Dame rukun negara enda kam pe sikap kegeluhenndu. Me eng ibereken man kalak si sangana itaban. Kalak si tertaban kegeluhenna oleh aturan-aturan duniawi, apalagi jebakan itu yang dipakai untuk menjebak kesalahan Yesus, salah besar. Ibabai kita arah kata enda, bereken asa patutna, adi sikerajangen Dibata e tetap, jangan ambil yang menjadi milik Tuhan. Adi si buat e, e kita lanai patut bereken asa patutna man Dibata, termasuk man Kaisar. Jadi arah bahanta enda ibabai kita, Konfesi GBKP juga sangat menghargai pemerintah. Pemerintah e adalah wujud si ipake Dibata guna nehken si ngena ate Tuhan. Mereka jalankan tanggung jawab atau tidak, labo palah lebe ia nen kita. Kalau tanggung jawab kita, kita sampaikan. Adi kalak si langa ndalanken tanggung jawabna, urusenna ras Dibata. Adi kalak la ngikutken tanggung jawabna, enda urusenna ras Dibata, jadi kita ula ngikut-ngikut kalak si la bertanggung jawab. Ikutkenlah si asa patutna, bagi kata tema ndai, bereken asa patutna. Sekerajangen raja bereken, sekerajangen Dibata, tentu lebih dari segalanya akan kita berikan bagi Dia. Kai kin sekerajangen Dibata i bas kegeluhenta? Artina enda, arah kata enda ibabai kita. Kita ngergaken pemerintah karena kita lebih menghargai Dibata. Kerina kegeluhenta sekerajangen Dibata. Tapi Dibata labo pernah mindo keri si lit bas kita. Yang Tuhan inginkan dari kita adalah percaya dan mengimani karya Tuhan bagi dunia dan di dalam diri kita. Imani cara Tuhan bekerja dan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan selalu membimbing kita. Me enggo me patut kal kita ngergaken Dibata. Tandana kita ngergaken Dibata asa patutna, cidahken e kita ngergaken pemerintah si lit i bas negaranta enda. Alu bage kata enda mungkin melala kita la sepakat, la sepaham. Lo man ergan pemerintah labo dalinkenna darinna ninta. Selagi kita mau menilai orang tidak baik, kita juga hidup dalam ketidakbaikan. Tapi asa ngasup asa patutna tanggung jawab e sipese. Kalak si la ndalanken si menjadi tanggung jawabnya, Dibata pagi temanna ertembe-tembe. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, marilah kita kerina. Cobalah dengan kerendahan hati mengikut ajaran Kristus yang membawa kita dalam keselamatan kekal. Labo aturen doni enda jadi sada patoken man banta kita mengenal Tuhan. Tapi kita lebih dahulu mengenal Tuhan, lako banci sitempatken pengenalan yang dalam lagi. Bagaimana kita memberlakukan dan menerima kai si lit i bas doni enda, alu tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Jadi, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, lit dua diskusinta, ogeken kami si pertama. Menurut konteks ogenta, kai si imaksudken Yesus bereken man pemerentah Roma kai patut ibereken man bana? Janah berekenlah man Dibata kai patut ibereken man Dibata. Artina, bagi enggo siingetken kami ndai, tandanya kita menghargai Dibata e i bas kegeluhenta. Aplikasikanlah kai si ibereken kita arah kegeluhenta enda si mehulina man Dibata. Sebagai wujud e, bereken ka tanggung jawabta man pemerintah. Adi i bas penungkunen enda man pemerintahan Roma, kita i bas masa si genduari tanggung jawab kepada pemerintah, bagian daripada iman kita kepada Tuhan. Nomor dua, bahanlah sada tekad i bas PJJ guna menyambut Indonesia Emas 2045, alu erbahan slogan ras upload ku media sosial. Adi sipepayo penungkunen nomor dua enda, tentuna visi Indonesia Emas 2045 e me sada gagasan si ertujun guna njadiken Indonesia sebagai negara erdaulat, maju, adil, ras makmur i bas tahun 2045. Tujun i bas gagasen enda itargetken i bas tahun 2045 akan terjadi. Jadi, peringeten 100 tahun kemerdekaan Indonesia, lit empat pilar visi Indonesia Emas e me: membangun manusia, ras penguasaan ilmu pengetahuan ras teknologi, pembangunan ekonomi berkelanjutan, pemerintahan dalam pembangunan, menetapkan ketahanan nasional dan tata kelola pemerintahan. Enda ia menuju Indonesia Emas, empat pilar si man targetenken. Jadi arah kita memahami e rikutken bimbingen PJJ-nta, coba buat slogan kita kai enda harus silakoken. Apakah ngatakensa? Contohna, banci sikataken, "Indonesia cerdas, Indonesia makmur, kami lit i je." Contoh. Oke. Jadi bandu ka kari i bas menyambut Indonesia Emas 2045 sebagai slogan, sebagai responsif guna mendukung Indonesia Emas tahun 2045. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, pasu-pasu kata enda man kami, gelah kami pe erpengangkan ras ndalanken kami bas geluh kami. I bas Kristus kami ertoto. Amen.